Оҕо плоскостопиялаах буоллаҕына именно бу маннык туруорара киниэхэ уустук буолар. Раз, два, три, четыре. Плоскостопияҕа массаж олус туһалаах буолар. Свод стопы манан зазор баар буолуохтаах. Промежуток пространства онтукайбыт суох буоллаҕына оҕобут плоскостопиялаах диэн буолар. Үтүө күнүнэн убастабыллаах төрөппүттэр оҕо сөпкө сайдарыгар, доруобай буоларыгар атаҕа сайдара олус суолталаах. Бүгүн ону хайдах дьарыктыахха сөбүн ЛФК ньымаларынан уонна массаж диэни көрдөрүөҕүм. Оҕо улаатан истэҕинэ саамай чаастатык көстөр патология атаҕын киэнэ плоскостопия диэн буолар. Плоскостопия диэн оҕо былчыҥын атаҕын былчыҥа мөлтөх буолар тантаххара. Ол аата туох свод стопы диэн бар. Ол свод стопы былчыҥа мөлтөх буолан стопабыт маннык туга тиҥилэҕэ туох плоскай буолан хаалар. Ол онтон сылтаан оҕобут голеностопный диэн сустав бар. Ол онтукайбыт иһирдьэ киирэн баран завал стопы диэн буол. Ол саамай кутталлааҕа ол бар. Оннук оҕо хойуту хаамар буолар, хойутук олорор буолуон сөп, уонна физическэй нагрузканы кыайбат буолар улаатан баран. Дьээдьэ буоллаҕына онон кутталлаах, уонна саамай куһаҕана диэн перекос таза диэн буолуон сөп. Ол онтукайбыт туох баар туохпутугар барытын дьайар, организмы барытын туохтуур кэһэр нуормата. Ол иһин массаж ньымата, ЛФК упражнениелары диэн олус табыгастаахтык көннөрөллөр оннук патологияны. Биһиги бүгүн Данилы кытта простой упражнение көрдөрүөхпүт. Так, мячиги ылабыт, урабыт. Данил, да? Онно биир атахпытын уурабыт, маннык. Онно движение вперед. Раз, два, три, четыре. Круговые движения. В одну сторону. Раз, два, три, четыре. Атахпытын поменяли. Угу. Раз, два, три, четыре. И круговые. Раз, два, три, четыре. И в другую сторону. Раз, два, три, четыре. Бу мячигинэн биһи оҕобут атаҕын голеностопный сустав былчыгын манан үчүгэйдик үлэлэтэбит, массажтыыбыт. Онтон самый үчүгэй упражнениебыт маннык гынабыт ылабыт, Данил. Мячикпитин уонна бу маннык туттаран кэбиһэбит между ног. Ага, манна стопа именно маннык тугунан сөпкө туруохтаах. Строго параллельно, да? Биир сиринэн көрүөхтээх. Уонна делаем подъемы. Раз, два, три, четыре, пять, шесть, семь, восемь, девять, десять. Отдыхаем. Тоҕо диэн, тоҕо маннык мячиги манна туттабытый? Тоҕо диэн, бу мячик кини туга суолтата манна держать стопу именно правильно. Только для удержания стопы диэн. Маннык тоҕо диэн плоскостопиялаах оҕо бу упражнениены мячига суох оҥорор буоллаҕына атаҕа маннык баран барар. Бу. Аха, кырдык сыыһа. Ол иһин мы пользуемся бу маннык мячигинэн фиксируем. Теперь өссө бирде, Данил. Бардыбыт. Раз, два, три, четыре, пять, шесть, семь, восемь, девять, десять. Молодец! Маннык отдыхаем, ножки можно встряхнуть. Өссө биир упражнение бар. А, называется «Пользуемся палочкой». Любой палочкой а, можно использовать. Туох баарыны. Угу. Манна туохпут упражнение быт маннык. Делаем, ходим елочкой. Вот таким образом. Дяря, Данил, үтүктээр. Ага. Молодец. Молодец. Дяря. Вот. И обратно. Еще раз можно пройти. Дяря. Здесь помогаем, придерживаем. Особенно оҕо плоскостопиялаах буоллаҕына именно бу маннык туруорара киниэхэ уустук буолар. Мы пытаемся добиться вот этого. Так, еще. Следующее, это мы идем бочком. Бочком, бочком. Прохождение по палочке боком. Вот. Здесь в чем туох самый туга важное в том, что бу манан кэлэн хайырди затрагивает вот эти туохтары былчыҥы, которые у нас не задействованы во время хождения. Вот. Ол иһин ыарыылаах буолааччы оҕо. Также мы можем сделать маннык прокатывание палочки диэн. Чэр катайдыыбыт палочканы. Раз, два. Оҥорон көрөрүм, Данил. Раз, два, три, четыре. Поменяли ножку. Атын атаххынан. Раз, два, три, четыре. Молодец. Оҕо атаҕын сайыннарыгар өссө маннык биир ньыма диэн баар ортопедический коврик диэн. Чэрэ, Данил хаамабыт. Раз, два, три, четыре. Манна тиийэн биир, икки, үс, төрт. Өссө биир, икки, үс, төрт. Биир, икки, үс, төрт. Биир, икки, үс, төрт. Биир, икки, үс, төрт. Наһаа үчүгэй да? Тара. Аны пойдем обратно. Маннык. Тара. Эмиэ. Биир, икки, үс, төрт. Биир, икки, үс, төрт. Тара хааман сэрэ. Бу үчүгэйэ диэн бу фактурата араас-араас буолар. Ол иһин наһаа үчүгэйдик хайыр массажтыыр оҕо тугун тилэҕин. Онон развиваются все рецепторы. Бу маннык коврики киһи бэйэтэ даҕаны оҥоруон сөп любой туох бар туохтарынан элементами да могут быть камускалар, шишкалар, туох баарынан чекирген может сами сделать. Ну, үчүгэй баайди. Ну, уопсайынан даҕаны оҕо маннык по неровной поверхности хаамар наһаа үчүгэй буолар. Оҕо атаҕын сайыннарыгар ЛФК упражнениялара олус табыгастаахтар. Дьиэҕэ баар балынан бу маннык теннисный мячик буоллун даҕаны, швабра палката буоллун даҕаны туһаныахха сөп. Итинник дьарыктары сарсыарда аайы дуу, киэһэ дуу оннук оҕоҕун кытта оҥорор буоллаххытына олус табыгастаах буолар. Оҕо онон үчүгэйдик сайдар. Плоскостопияҕа массаж олус туһалаах буолар. Тоҕо диэн бу манна туох оҕо стопатын былчыҥын кытта үлэлиибит. Бу подошвеннай мышцатын кытта уонна свод стопы диэн уонна бу туох киэнин голеностопный сустав киэнин кытта үлэлиибит. Вот бу маннык саамай туох проблемный зона диэн бу буолар. Бу хамсаабыт туга продольные мышцы, вертикальные мышцы диэн баар. Ону маннык биһи массажтыыбыт. Үчүгэйдик. Вот, онтон бу голеностопный сустав мышцатыгар киирэбит. Связкатынан онно үһээ маннык таххабыт. Бу массаж ньыматыгар арыы диэн туттабыт, тоҕо диэн туох харайыахтаах, оҕоҕо үчүгэй удобный буолуохтаах. Оҕобут тилэҕин массажтаан баран, аха, иһигэр сытыаран баран үөһээ таххабыт. Бу манна икроножная мышца диэн бар. Бу манан сылдьар кини. Вот, он, он токойбут, оҕобут плоскостопиялаах буоллаҕына, обычно күүрэн хаалар. Онтукайбытын биһи уннарыахтаахпыт, сымнатыахтаахпыт. Бу плоскостопиялаах оҕоҕо он ахилловай сухожилие диэн баар. Ол онтукайбыт эмиэ маннык тардыстан хаалар. Онтукайбытын үчүгэй байтык маннык массажтыахпытын наада. Вот, икроножканы кытта бу маннык үлэлиибит. Уонна маннык иккилиибитинэн елочка оҥоруохпутун сөп. Аһаа, төрөппүттэр киэһэ сытааран оҕо атаҕын эмиэ маннык поглаживающими движениями маннык можно спокойно разминать, поглаживать. Оччоно напряжениетын маннык хайыбыт туохтубут сымнатабыт, оҕобут кровообращениета үчүгэй буолар, и илиибит итиититтэн даҕаны уже оҕо былчыҥа сымныыр. Вот, онон маннык туохпут так, сейчас движение диэн хайдай туох баар хамсаныыбыт барыта үөһэттэн ой туох баар хамсаныыбыт алара алараттан үөһээ диэҥҥэ барыахтаах. Ладно. Следующее. Так, да. Так, нет, так не делаем. Так. Оҕо тилэҕин кытта үлэлиир буоллахпытына массажтыыр бириэмэбитигэр аһа туохтуубут упор делаем на наружную сторону. Бу манан эмиэ үчүгэйдик массажтаан биэриэхтээхпит. Бу массаж диэн биир көрүҥэ буолар буоллаҕа дьи. Хайдах оҕобутун кытта плоскостопиялаах оҕону кытта үлэлиирбитигэр уонна ЛФК упражнениялары кытта бииргэ оҥорор буоллаххытына олус табыгастаах буолар. Оҕобут плоскостопиялаах дуһуохту диэн бэйэбит көрөр буоллахпытына, оҕобутун маннык ровненько туруорабыт, атахпытын сөпкө биир курдук туруорабыт уонна бу өттүн көрөбүт. Оҕобут атаҕын бу өттүн көрөбүт. Бу голеностопный сустав диэн. Уонна бу туга туох свод стопы манан зазор баар буолуохтаах. Промежуток пространства онтукайбыт суох буоллаҕына оҕобут плоскостопиялаах диэн буолар. Саамай куһаҕана бу оҕобут туга сустава бу диэки иһирдьэ диэки киирэн хаалар. Называется завал стопы. Бу көрөргүт курдук бу өттүнэн свод стопы диэҥҥэ манна туох промежуток баар буолуохтаах. Оҕобут плоскостопиялаах оҕобут атаҕа бу диэки сыстан хаалар. Туох да туга суох буолар. Ол аата плоскостопия диэн диэххэ сөп. Үөһэттэн көрдөхпүтүнэ оҕобут атаҕа манан тэнийэ аалбыт курдук. Вот уплощенная диэн буолар стопа. Бу маннык. Уонна бу маннык движенияҕа оҕо киэнэ бу хамсыы сылдьар постоянно. Бу маннык түгэҥҥэ оҕо атаҕа ыадьыан дөһөп уонна өр хаамарыгар устук буолааччы. Бу манныгы оҕоҕутугар өйдөөн көрбүт буоллаххытына, атаҕа бу маннык заваллаах буоллаҕына, бу манан зазор диэн хуох буоллаҕына, бу туга коленката таххар буоллаҕына, уонна уопсайынан оҕобут кэдэйэн иһин турар буоллаҕына, оҕобут өр хаамтаҕына, атаҕы мыдьыр диэн жалобалыыр буоллаҕына, специалистар көмөлөрө наада буолар. Өссө биир тест көрдөрүөҕүм. Оҕобут плоскостопиялаах туһуох диэни хайдах билиэххэ сөбүй? Оҕобут атахпытын маннык ылабыт уонна арыынан, любой арыынан маннык маастыахха сөп. Ылан жирно смазываем арыынан. Вот, үчүгэйдик арыынан биһэбит. Маннык үчүгэйдик өссө. Вот. Уонна маҕан А4-гэ туруорабыт. Рэ? Маннык туруорабыт. Онно чэ тур. Данечка тур эрэ. Аха, чөйдүк тур. Вот. Маннык турар оҕо уонна арыыбыт суола хаалар. Ол онон көрүөххэ сөп. Онтон туга отпечатогын маннык турар, турар. Вот. Уонна чара турар. Вот. Маннык хаалан хаалар. Көрүн эрэ бу оҕо турбут сирэ атаҕын суола хаалан хаалар бу өттүттэн больше, допустим, да, туох диэн буолар плоскостопията. Үчүгэй диэн маннык буолуохтаах биир өттө. Эмиэ араас-араас. Биир атаҕа маннык, биир атаҕа маннык диэн буолар. Бу маннык боростуойдук дьиэҕитигэр оҕоҕут плоскостопиялаах туһуохту диэн бэрэбиэркэлиэххитин сөп. Ити курдук убаастабыллаах төрөппүттэр массаж уонна ЛФК упражнение ньымаларын тускутугар туһанан, оҕолоргутун кытта дьарыктанан, доруобай чөл буолан улаатан иһин диэн баҕарабын. Билигин биһиги эһиэхэ аҕыйах дьарыгы көрдөрүөхпүт, дьиэҕитигэр дьарыктаныаххытын сөп оҕолоргутун кытта. Ол гынан баран бастаан дьарык саҕалыаххыт иннинэ оҕоҕутун бырааска көрдөрөҥҥүт, сүбэтэ ылаҥҥыт, ол кэнниттэн биирдэ дьарыктанаргыт ордук диэн этэбин. Бастатан туран, оҕо бырааһыгар, педиатр бырааска көрдөрүөххэ наада. Оҕо билиҥҥи оҕо элбэх баҕайы битэмиинэ тиийбэт, доруобуйатыгар охсуулаах буолаллар. Онон онтукутун бастаан көрдөрүҥ, сүрэҕэр иин хайаабат гына, охсубат гына. Иккиһинэн, уҥуох быраһыгар ортопедка көрдөрөҥҥүт, уларыйыы баар да суох диэн көрдөрөҕүт. Онно бастакы дьарыккытын сүбэлиэм этэ бырааһы кытта, лечебнай скульптура бырааһын кытта хаалыргытын. Онтон дьиэҕитигэр дьарыктаныаххытын сөп. Онтон табыллыбат буоллаҕына, маннык боростуой упражнениелары эмиэ дьиэҕитигэр оҥоруоххутун сөп. Бастатан туран, оҕобутун сытыарабыт. Бастакы упражнениебыт буоллаҕына туох буолар? Ыһытан эрэ, иһигэр сытан эрэ көмүс көнөтө хытыахтаах. Төбөтүттэн саҕалаан атаҕар дылы барыта биир маннык туох буолуохтаах, тэҥ буолуохтаах. Оҕо атаҕа тэҥ хытыахтаах, уҥа-хаҥас туора барыһыахтаах. Манна хытан эрэммит дьарыкпытын саҕалыыбыт, упражнениеларбытын. Бу биһиэхэ билигин занятие буола турар, ол иһин ол бириэмэ оҕолорго көрдөрүөхпүт. Да. Бастакы упражнениебытын төрөппүтү кытта оҕо оҥороро ордук. Төрөппүт кэтээн көрөр оҕону, оҕо туора-маары илиитин көтөҕүөн сөп, ол онно көмөлөһөн биэриэххэ наада. Хас биирдии упражнение оҥорорго хайаан даҕаны оҕо тыынарын кэтээн көрүөххэ наада. Тыынарыгар вдох, выдох оҥоһуллуохтаах. Коля, давай начнем. Ага. Вдох. Ага. Поднимаем руки, выдох. Ага. Өссө Вдох. Выдох. Ага. Бу маннык того упражнениены 10-12 төгүл оҥоруохха сөп. Үстэ тохторуйан туран. Бу боростуой дьиэҕэ оҥоһуллар көрүҥнээх. Онтон атыттары быраһа кытта оҥорор ордук. Бу маннык боростуой туох упражнение оҕо сиһин бөҕөргөтөр уонна бу көмөлөһөн биэрэммит бу илиитэ тэҥҥэ таххаран көрөбүт. Маннык туора, туора барыахтаах илиитэ маннык. Ол иһин маннык дьиэҕитигэр хас биирдии ыалга маннык палка баара буолуо. Ол онон көмөлөһөҥҥүт маннык упражнение оҥоруоххутун сөп. Билигин иккис дьарыкпыт тыынарыгар, оҕо тыынарыгар хайыыбыт, оҥоробут. На вдохе буоллаҕына илиибиттэн көтөҕөбүт. Уонна бу маспытын маннык уурабыт. Выдох, төттөрү кэлэбит. Оҥоро, вдох. Ага. Выдох. Ага. Вдох. Выдох. Ага. Вдох. Выдох. Ага. Өссө биир туһалаах дьарыгы көрдөрүөхпүт. Эмиэ дьиэҕитигэр оҥоруоххутун сөп. Оҕо эмиэ иһигэр сытар. Быһырыга буоллаҕына уҥа илиитэ хаҥас атаҕын өрө көтөҕөр. Халгын эҕирийэр кэмигэр өрө көтөҕөр, халгынын таһаарар кэмигэр түһэрэр. Онтон уларытан биэрэҕит. Уҥа хаҥас илиитэ уҥа атаҕа буолар. Билин көрдөрөн биэриэхпит. Петр Петрович көмөлөһөн көрдөрөн биэрэрэ. Раз, два, три, четыре. И раз, два, три, четыре. Раз, два, три, Ол хайаан да тыыныахтаах. четыре. Раз, Халгын тутуохтаах. два, Вдох, три, выдох хайаан да оҥоруохтаах. четыре. Раз, два, три, четыре. И раз, два, три, четыре. Аны өссө биир туох упражнение көрдөрүөхпүн баҕарабын. Элбэх оҕо плоскостопиялаах. Ол иһин оҕо атаҕын сайыннарар, үлэтин сайыннарар кини ис туругар тоноҕоһугар барытыгар туһалаах буолуоҕа. Онон боростуой дьиэҕитигэр оҥорор упражнениелары көрдөрүөхпүт билигин. Атахпытын параллельно уурабыт бэйэбитигэр атаҕын тарбахтара туора көрүөхтаахтар. Уонна бастакы туохпут упражнение тарбахтарыгар икки атахпыт тарбахтарын тэҥҥэ хам тутабыт. Пальчики. Хам тутуҥ эрэ пальчики сжимаем. Ага. Вот. Атаххыт көнө буолуохтаах, маннык буолбатах, онтук көннөрөн биэриҥ. Атахпытын көбүс көнөтүк ытыахтаах. Бу тутан турдубут 5 секунда. 1, 2, 3, 4, 5. Атаххытын хамсатымын. Аха, ытан кэбистибит. Сибидде ыга туттубут. Аха, и удерж тутан туруохтааххыт. Атахпытын, тарбахтарбытын ыга тутан бараммыт 5 секундаҕа туттарабыт. 1, 2, 3, 4, 5 ыытан кэбистибит. Аха. Бу маннык упражнениены 15 сүрбэтэ оҥоруохха сөп. Ол кэнниттэн аны тарбахпытын бэйэбитэ тардабыт. Вот. Онно эмэ тутан турабыт. 1, 2, 3, 4, 5 ыытан кэбистибит. Маны эмиэ 15 сүбэтэ хатылыахха сөп. Аны атахпытын буоллаҕына тас өттүгэр өттүүбүт. Онно өттөөн турдубут. Онно аргыый аҕай миэстэтигэр хаамабыт. 1, 2, 3, 4, 5. Хаамтыбыт, хаамтыбыт. Атахпыт тас кытытыгар өттөнөбүт. Аны туран ис өттүттэн өттүнэбит. Вот. Биир, икки, үс, түөрт, биэс. Маннык уонна 12 оҥоробут. Аны туран атахпытын холбоотубут эрэ. Атахпытын холбоотубут. Аха, атахпытын холбуубут. Соединяем ножки. Аха, атахпытын холбоотубут. Атахпыт төрдүгэр турдубут. Пяткабытын туора урабыт. Вот, үттэн, атаххар үттэн. Түс. Ага, вот. Опускаем. Ага. Вот. Атахпытыгар турабыт, төттөрү пяткабытын холбуубут. Өссө биирдэ атахпыт тарбаҕа турдубут, пяткабытын туора уурдубут. Эрэ турдубут, көннөрөн кэбистибит. Бу маннык упражнениены эмиэ 12-те, 15-те хатылыахха сөп. Аны туран өссө биирдэ пяткабытыгар турдубут, атахпыт төбөтүгэр турдубут. Пяткабытыгар, атахпыт төбөтүгэр. Маннык эмиэ оонньотуохха сөп оҕону туттарытаары 15-тэ үрбэтэ маннык оҥоруохха сөп. Оҕо атаҕын имигэс оҥорор, оччоҕуна плоскостопиебытыгар иин көмөлөһөр. Оҕо атаҕар хаамар туһалаах дьиэҕэ атах ыанньах сылдьар буолар. Наскыта суох, тапочката суох, атах ыанньах оҕо сыттаҕына кини атаҕын тиҥилэҕинэн хири туохтуур таарыйар, онон туох баар точкалара атаҕын атаҕар баар точкалара баата үлэлииллэр. Уонна хаама үчүгэй хайыҥҥы бириэмэҕэ оҕо таһырдьа атах ыанньах сылдьара.